diputados, senadores, Movimiento al Socialismo uksankirinakaxa, aka receso parlamentario samarawinxa, janiwa utaparu sarapxañapäkänti, jan ukasti, provincias markanakaruw saraqapxañapäna uñjiri kunjamasa uksa tuqinxa sarantatäskaraki amtäwinaka, kunjamas gobierno irnaqaski, taqi ukanakata yatxatiri. Ukhamaw qhanañchawayaraki diputado Franklin Flores, ukhamaxa diputados jupanaka kunapachata kutt'anxapxanixa, mä informe luqtapxañapa kunjamasa irnaqaniwayapxatayna provincias markanakapana. Diputados, senadores, Movimiento al Socialismo tuqitxa, aka pä semana samarawitxa, luqtapxañapaw mä informe, yatiyasa irnaqawinakapata provincias markanakapana, kunatix amtasiwayiwa saraqapxañapa uñjiri kuna amtäwinakasa sarantaski municipios, comunidades markanakana, sasaw yatiyawayi diputado Franklin Flores. Aka pä semana uka taypixa markanakaparuw saraqañpa saptwa, ¿no? Comunidades, ukhamaraki organizaciones sociales, kawkïr jupanakax jutapxi, uka hermanonakampiwa parlakipanipxañpa, ukaruw amuyt'ata. Janiwa khitisa receso utapar sarkaspati, ukham sasinxa. Jutiri semanawa Asamblea Legislativa tuqinxa diputados, senadores kutt'awayxapxani irnaqawinakaparu. Amtatawa amuykipaña walja amtäwinaka mistsuwayki Cumbre de Justicia tuqita. Ukhamaraki amuykipañataki yaqha kamachinakata, sasaw arst'awayi diputado Flores. Ni kunkanchatakiwa amuyt'añataki la ley del sistema penal, ¿no? La ley de penas, uka q'alpachan uka amuykipapxarakix, niyawa aka Cumbre de Justicia uka taypixa amuykipapxi wali jach'a amtäwinaka. Uka amtäwinakaxa aka Asamblea Legislativa Plurinacional uka taypiw phuqharakiña wakisi. Ukhamarakisti amtataskarakiwa, ¿no? La ley del defensor del pueblo, uka amuyurakiwa, uka kamachirakiwa amuykipasini en la Comisión de Constitución.